del cross y del enduro. Pólvora. Los monos empezaron a gritar. Ah, es que no les enciende la... La pólvora, suave pólvora. Despacito, hermano. Sí, hombre, es que ahí es donde se cae uno. Los polvos. ¿Qué onda? Caída. Porque no tengo que mirar nada. Usted no se miraba nada. Yo a tientas vengo ahí. Vos te vas a tener que regresar, Ger. Voy a tener que ir a alcanzar a aquello yo decirle. Ellos le van a dar directo. Sí, va. A vos se te pinchó y en la vuelta te caes.